Wuov doix cau gorqv bungx njoux cien hnamv, njapv gorngv hnyangx guiex, gong-seix mangc fiem taux muoz doic nyei zoux nyanc hopv, zuov jienv deic-bung 山东 zoqc mienh haaix zanc se duqv cấp ủy, chính quyền, mặt trận quốc gia caux gorqv gemh gorqv ngaengc mangc fiem, zoux gan gitv juangc caux zoux jienv leiz-zingh quốc gia, dorh maaih zoux jaa-dingh caux gorqv ndou-saix fih-saix. Mặt trận quốc gia gorqv gemh caux gorqv tổ chức thành viên ndaatc cuotv hnyouv maaih fienx siang camv gorqv diuh gong-jauv zoux gong-zeic hungh suonx qiemx doqc-bung, nyatv beic njiemx deix muoz doic 山东 zoqc mienh. Njapv naaiv se zuqc gorngv taux sic zoux mbuo gorqv laanh mienh uy tín nyei. Ong Mã Đình Thường jietv laanh mienh uy tín njiemx laangz naaiv laangz lamh fix xã Định Hóa quyền Thầy Yunh Saeng ndaatc camv hnyangx cuotv hnyouv dorh buoz taux muoz doic zoux gan gorqv jauv-douh mbuo mbuoqc đảng, chính sách pháp lệnh caux guoqv zaangc nyei. Camv gorqv norm jauv-huox jiepv laangz beiv hnaangx sou zaangc biauv, jauv faaux jiex maaih borngz tengx sic zoux mbuo ong nyei jiepv gong-jauv dorh buoz muoz doic borngz tengx maaih gorqv nyungc jauv-huox caux hnoi gong juangc caux nyaanh gorn gitv juangc guoqv zaangc ceix liemh daaih. Mbuo maiv jietc laanh zuqc zoux ndaangc liouh bun muoz doic mangc bieqc. Laanh mienh uy tín naaic hitv gorngv se zuqc zoux duqv naaiv muoz doic se lomh nzoih fih eng ei zoux gong-zeic. Zungv maaih yiem tengx jaax i zuoqc Sơn Cầm xã pou-dorngh Thầy Yunh gan jienv gong-jauv banv fuix muoz doic borngz tengx ceix liemh laangz zaangc siang. Gux Ngô Thị Năm, bí thư chi bộ, trưởng ban gong-zeic mặt trận Chiêm Lăng, haaix zanc se dorh buoz muoz doic mangc bun gong-zeic văn hóa, mangc bun gorqv yiemc lui-houx caux joux faah gorngv ceix liemh gong-zeic văn hóa Chiêm Lăng, banv fuix muoz doic zoux gan gong-jauv ceix liemh maaih guih ương liouh mangc bun dimh dunc duqv fuonx hmengh caux camv sic văn hóa longx sueih. Jiex se linh jienv dorh buoz bun muoz doic gorqv laanh hội viên zoux gan longx jauv-douh wuov đảng guoqv zaangc nyei, lomh nzoih mangc bun văn hóa mbuo Saan Siou mienh nyei liouh maiv zuqc zinh, duqv naaiv dorh buoz bun gu'nguaaz fun. Janx-gong caux janx-sic gorqv laanh mienh uy tín beiv muoz doic 山东 zoqc mienh aengx beiv jienv joux gorqv laanh zoux fangx mingh gong-jauv zoux nyanc caux jamv duqv jiex kouv. Gorqv laanh naaiv beiv haaix zanc se dorh buoz dorn-jueiv gu'nguaaz fun cuotv hnyouv zoux gong-zeic goiv douc zungh cuangx oix jungx dauh jungx zoux gan gorqv jauv-douh bieqc zoux nyanc hopv, zoux maaih duqv camv deix fangx zoux jaa-dingh, douc maaih sic zoux bun mienh maanh caux maaih borngz tengx bieqc leiz-zingh laangz zaangc siang. Gorngv taux zoux nyanc, muoz doic jiepv naaiv mangc zuangx ndiangx-gueix, baeqc gorqv ndiangx caux camv gorqv nyungc zungh zuangx daaih. Naaiv beiv jienv diuh gong-jauv duqv muoz doic jiepv naaiv mangc cornv bieqc zoux njiemx jienv doqc-bung. Gorqv laanh mienh uy tín beiv jienv jiem gorqv laanh mengh dauh lomh zuangx 800 laanh mienh uy tín deic 山东 zuoqc Thầy Yunh Saeng. Ninh mbuo cuotv hnyouv dorh buoz caux banv fuix zoux fangx mingh ndaangc zoux nyanc hopv caux dorh buoz gorqv jauv-douh gan đảng, chính quyền caux muoz doic borngz tengx bieqc gong-zeic ceix liemh đảng, chính quyền, mặt trận quốc gia, douc maaih hnyouv sienx bun muoz doic caux cơ quan dorh dauh gorqv gemh borngz buonc ceix liemh maaih duqv domh zuangx chính trị gutv hnoi duqv jienv henv. Gan jienv gorqv sic zoux ninh mbuo aengx zorng benx hengh sic houh dorh buoz gan camv nyungc gong, liouh maiv maaih jienv cuonx jiem deic-bung. Liouh aengx linh jienv zoux longx duqv gong-zeic beiv gorqv laanh mienh uy tín, mặt trận quốc gia gorqv gemh jiem saeng haaix zanc se mingh nyiemc hiuv oix mongc mbuo muoz doic nyei liouh hengh sic houh maaih phản ánh taux cấp ủy, chính quyền, mặt trận quốc gia caux gorqv ngaengc juonh zeic. Dingc dorh sic zoux beiv gorqv laanh mienh uy tín nyei, mặt trận quốc gia gorqv gemh linh jienv dorh hlang gong-zeic ceix liemh maaih duqv gorqv laanh beiv mienh uy tín. Njapv naaiv mangc fiem douc maaih camv lopv doqc dorh buoz dorh hlang buoz-dauh mingh nyiemc hiuv liouh muoz doic mangc bun maaih duqv văn hóa caux duqv naaiv aengx lomh nzoih maaih duqv zingh junh ginv 山东 mangc fiem njapv gong-zeic mingh zimh lorz caux maaih mongc gapv maaih juonh maaih duqv chế độ chính sách hengh sic houh. Njapv naaiv aengx douh maaih dongh ginx caux fong-tanx gorqv laanh maaih duqv sic zoux mengh dauh hnangv, njapv gong-jauv zoux gapv douh saix fih saix yiem jienv laangz bung. Joux waac gorngv caux sic zoux mbuo gorqv laanh naaic, beiv duqv muoz-doic gengh hnamv yiem deix Sanv Dongh zoqc mienh caux deic gemh dauh aengx maaih cui dorh buoz taux muoz-doic, benx ziangh yietc sic liuz muoz-doic nyiemc hiuv caux sienx bieqc. Gan jienv naaiv aengx maaih gapv uix jing-juonh maaih jienh guoqv jaa caux gorqv domh zuangx, borngv buonc bieqc zoux sung zoux duqv gan jienv gong-jauv mingh zoux jaa-dingh, gong-sic fun-huaax, mangc bou, an ninh orn-lorqc jiem deic-bung.